Ia, i ona nofo matafale e fia e le gata i lea, ia, o tulatoa ma fetu pupula o le Ekalesia e tausi vaatele aua le galuega a le Atua. Manatu foi o lea ua sao i alo se tautega aua le taliga o le sua le tinā manumalo malolo. Ia ua matou aai foi ua matou maooga. Ae talitonu le taofi, ia, atonu ai o se laolao matagofie lea e faaleo atu ai foi se agaga o le faigamalaga, aemaise foi le faatauaina e lo outou paia ma lo outou mamalu o le maua foi savalivali mai. Ona i ai lea o le taofi o Lavea e faapea, Taoto a laia o le fiso ma ona lau e tofa foi le ava ma ona ata. Mapu age le taula le tiugamalie nai Iaopo ma le faleselau aua o Samoa. Ua uma ona noanoa ona fausa ua aiso faia sa ona paia ma ona mamalu. Ua taoto lava o se ala ua oo. Ua iloga ona aiga, ua iloga tama. Ia e tausi e le usoga a Tumua ma Pule Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A oo foi i le motu o Sasae, ua taoto lava Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, Tama a le Manuatele, Tootoo o le Faleula ma le Launiu na Saelua. Ou te taofi o mamalu na faale-atunuu o lea ua popo i le aso lenei. Ae ui lava i ia paia ma ia mamalu, leai e faatililaumea lava aua le paia o le Atua e ala i ana fetu pupula aemaise o le aufaigaluega, le susuga i le faifeau ma le faletua, o lea e faafalelemalu ma faatugapaulia ma faafalemasofa i fea? I nei i le Ekalesia Malosi i Kalevalia i Tacoma nei. E taofi lea o le taofi ma le faamoemoe, ia, taoto laia o ia paia ma ia mamalu. Avea ia lenei vaega o le aso e tau na faaleo ai le agaga o le fiafia ma le loto e tumu le faafetai. Ia avea ai au e fai ma sui o si ou toalua, ia aemaise o le tinā manumalo o lo o matou mafuta ma le fanau. Ia o ai maua? O ai foi maua ua tefa ai le tauala ua liuliu ai alo o le sega ma le lupe, ia, aua lo outou maau ma le milisiga. E taunuu mai lava le faigamalaga tatou feiloai. O lea lava foi ua oo mai i totonu o le Ekalesia, o lea lava tou te fai a outou faaaloaloga, pei foi ona matou omai muamua i tausaga ua tuanai atu. Ia, paga lea, e leai se upu e i luga atu o le faafetai. Na o le faafetai i le Atua i lo outou maau, lo outou minusia. E le gata i lea, ia, o best wishes ma faamanuiaga mo maua i le ma nonofo i nei. Ae sili ia mea, o le taua o le lauga a le faifeau po o le tatou tama. Fai mai, aua le manatu i le lauamanu, ae popoe le faamuli o atu. Ioe. Ia, o mea ia tatou te vaai i ai, o lenei olaga, taua o le fautuaga mo tupulaga ma alo ma fanau o lea e tutupu ae. Ia tatou faataua le mea mulimuli ma le taimi mulimuli. Ia, e faapena foi la le lagona i lenei aso lau susuga i le tama faifeau. Ia, ua matautia le lauga e taoso ai foi le maua faamoemoe e tulimatai i luma le ai, ia, o lo o fau faamanuiaga a le Atua mo tatou uma. Ia, o le a foi se tala a Lavea, pau lea o le agaga ma le faamoemoe, ia, o le Atua ia e tumu lona sosia ma e le auaoa le silasila a le lagi i le aso lenei. O lo outou maau ma le milisia, ia, taui faasautualasi e le Atua. O faamanuiaga, ia, faapena foi ona toe faafalute atu i tulaga uma lava. Ia, o le maau e ala le taliga o le sua, ia faapena ona toe faatutumu mea ua faagaogaoina. A le musumusu mai lau kogo fai mai o koko, na o le kufa lava e leai se, e le faatauina, na o le pau lava le mea o le kufa. Ia ona manatu lea, faatai ma se matala, agalelei le Atua i lau susuga i le tausi Matagaluega po o matua o le galuega. Ia faafulu mai le lagi le lua tofa faale-Atua. Ia utupupu e le Atua fulu o le segaula ma ia maulupe la oulua seuga, ina ia maua le tofa aua agaga o le Ekalesia aemaise o e efuefu ai mai. Ia latou faalogologo ma ia toto le fatu o le upu o le ola i o latou finagalo ma mafaufau, tosina mai totonu o le Ekalesia. Ua tatou vaai i le vaitau lenei ua taunuu upu a le perofeta o Isaia, ua feū taliga o tagata e faalogologo i le upu a le Atua. Tatou te fiu lava e fai le faatagata e faatosina, ua le toe fiafia tagata i le upu a le Atua. Na pau lava lea o le vaega a tatou e fai, tatou tatalo i le Atua ina ia agalelei. O le Atua lava e faia auala e aumai ai tagata i totonu o le galuega a le Atua. Ia, faafualoa e le Atua lou soifua, maua le malosi o le tino, ia ae silisili le malosi ma le soifua faaleagaga. Ia, le paia o le Ekalesia, le tofa ma le faautaga, ia, i ai le agalelei o le Atua ina ia faapena ona sasafeū, ia, ae ua faapena ona maua lo outou fautua lelei, ia, aua le feau ma le galuega. Ia, o le ia, fofoga, ia, ua masani a ta upu, ua masani foi ta talanoaga, pau o le mea, ia, faafulu mai le lagi lau faautaga, maua sou finagalo, ia, aua lava le taitaiga o le Ekalesia, aemaise o le puipuiga o le susuga i le faifeau ma le faletua, e le gata o le va i fale, ae sili le va i fafo ma le galuega a le Atua. Ia, soifua manuia tina malolo, tina uma o le Ekalesia ma le loloa o le Ekalesia e oo lava i alo ma tamafanau. Ia, a liliu mai le alo o le lupe i lenei itu, ia, manuia foi maua ma le faigamalaga, aemaise si o matou tina o lo o matou nofonofo mai lea vaega o le tatou atunuu. A matou o foi, ia, e i ai le agalelei o le Atua. Ia, o le talatalanoa atu lea e tusa ma lenei vaega, ia, o aso sa faatauaina i tapuaiga i le Atua. Ia, lifo mai e sa. Felataʻi tatou. Ia avatu le faamalo ma le faafetai i lau fetalaiga alii Lavea, fetalaiga o le Alii o le Itu. Malo fetalai tusa o lenei aso ma le faamoemoe. Lea ua silamio ma faafofoga foi le paia o le Ekalesia, susu atu le tama faifeau ma le tina o le galuega, Taitaifono ma le Laulau-a-Fono, tina malolo le paia o le Ekalesia i Failaau ma Faleupolu, tama ma tina matutua, seia oo lava i le malosi o lenei Ekalesia. Lea foi tatou mafuta ma le fetalaiga ia Tamu, momoli atu le agaga o le faafetai. Ala iloa e tau fetalai i le aso. O le a foi se taumafaiga a le Ekalesia e tusa o le aso ma se faifua foi, ia, faamalulua foi mo faigamalaga. Tautuaupega mai ua tala se toeaina foi aga iloa, you come, I'll put my son and chase the pig. Ua le fai mai agoloaga ua tuli se kamikiki e tuli mai se puaa. Ia, faigata lua afifio mai ma tala mai au. Ia, e faapalagi e le kamikiki fai mai. Faapalagi o la e filogia le mea. Mai, if I know you come, I'll chase the pig and cook my son. Ia, e ui lea, faafetai tele, faafetai tele tusa le aso ma le faamoemoe. Ia, lau fetalaiga mau, ia, seleni faatauvaa lea e fai foi lau fetalaiga, 200. Pei o le tala foi lea e paupau i ai o le pepe o le upu, tatalo pea maua le malosi. Lau fetalaiga, faapea foi le tina ua tatou mafuta, faafetai tele. Au ke iloa o lua sitiseni nei, ia tatou mafuta nei aua le toe o, e leai se mea mo i Niu Sila. E o ia o le tamaloa lea lea e pule le aeto lea e ala ai ona tou puipui uma le lalolagi, omai i nei i Amerika e manuia ai outou. Ia, ia manuia tele oulua, o lea e umi le tatou faiga, tatou mafutaga. Ia, maua foi le malosi i le tina malolo ma le tou mafutaga. Ia, liu o le vaiusiga, manuia susu atu le tama faifeau ma le tina o le galuega. Ia, faapea foi le Taitaifono ma le laulau a fono. Ia foi le paia o le Ekalesia. Ia ola so matou leo, faafetai Lavea. Pau lava le mea lea ou te pikia atu e manaia i lau faalogo, o le mea o le nofo mau i inei, a. O au Niu Sila, e sue overstay, a o i inei, pei lava e le suea, a. E le suea, a sau lava. A sau lava e nofo i inei e le suea oe. E le suea.